इस बार की भरी गर्मी में कैन यू इमेजिन अ हाउस जहाँ कोई फैन या एयर कंडीशनर नहीं है? India is facing a heat wave and these people are happily living without air conditioner and fans. A couple named Rajan and Reba Malik has made a eco-friendly house जो मिट्टी से बना है, जिस कारण naturally ठंडा रहता है। इस घर में वाटर हार्वेस्टिंग और सोलर पैनल्स लगे हुए हैं along with a garden, जहां वो फल सब्जी उगाते हैं और एक सस्टेनेबल लाइफ जी रहे हैं। The Savage Humans acknowledge this couple for not harming environment and promoting a sustainable lifestyle, something we all should eventually learn to adapt.